Magos, diosas, bienvenidos a esta activación. Ponte en un lugar cómodo y ábrete a recibir. Vamos a inhalar de manera profunda. Exhala, suelta, libera. Vamos a inhalar en 4 tiempos. Inhalamos 1, 2, 3, 4. Sostén el aire 1, 2, 3, 4. Exhala 1, 2, 3, 4. Libera, suelta tu cuerpo. Nuevamente inhala 1, 2, 3, 4. Sostén el aire 1, 2, 3, 4. Suelta 1, 2, 3, 4. Inhala profundo 1, 2, 3, 4. Retén 1, 2, 3, 4. Exhala 1, 2, 3, 4. Vas a poner toda tu atención en tu cuerpo, en el espacio que ocupa tu cuerpo. Vas a relajar tus pies, tus piernas. Estás entrando en un estado de relajación, de meditación. Y ahora vas a ser consciente, vas a visualizar enfrente tuyo ese muro, esa cárcel o eso que has construido para defenderte de los demás, todas las máscaras. Siente en todo tu cuerpo cómo se percibe ese muro grande que has creado, que has solidificado, todos esos pensamientos. Puedes, por favor, ser consciente de todas las veces que has elegido el control antes de la conciencia. Puedes, por favor, ser consciente de todo lo que te hace estar en control antes de elegir la libertad y la grandiosidad. Todos los puntos de referencia que estás usando para elegir el control como la única forma de creación en tu vida, lo puedes por favor destruir y descrear ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipop, todos los 9, cortos, chicos, pop-ups, creaciones y más allá. ¿Qué energía, espacio, conciencia puede ser tu cuerpo y tú para estar totalmente fuera de control? Todo lo que hayas entendido que es el control y controlar y lo que es que te controlen o no, lo puedes por favor destruir y descrear en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipop, todos los 9, cortos, chicos, bases, creaciones y más allá. Siente nuevamente ese muro, eso que te impide conectar con la libertad, con el gozo, con la expansión. Todos los lugares donde has controlado porque no estás dispuesto a ser juzgado, a ser rechazado o a ser abandonado, los puedes por favor destruir y descrear. Todos los juicios que has creado acerca de ti y acerca del control, los puedes por favor destruir y descrear ahora en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Todas las veces que has sentido que te han controlado y que te has puesto en posición de víctima, la puedes por favor destruir y descrear. En 1, 2, 3, 1, 2, 3, suelta, libera, suelta, libera, suelta, libera el control, suelta, suelta, suelta. Todos los lugares donde has tratado de controlar a las personas a través de la manipulación y cualquier otra forma de control, lo puedes por favor destruir y descrear en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipop, todos los 9, cortos, chicos, bases, creaciones y más allá. Si no trataras de controlar todo, ¿qué magia podías crear? Si no creyeras que solo a través del control puedes crear, ¿qué elegirías?
Todos los lugares donde te has hecho malo, erróneo, incorrecto por controlar, lo puedes por favor destruir y descrear ahora. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipop, todos los 9, cortos, chicos, bases, creaciones y más allá. Ay, suelta, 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 libera el control, libera el control, libera el control. Respira. ¿Qué energía, espacio, conciencia pueden ser tu cuerpo y tú para estar fuera de control? Crea más espacio, crea más espacio. ¿Qué sería posible si dejara de controlarlo todo? ¿Qué estoy controlando que no necesito controlar? ¿Qué tengo que hacer para liberar el control sobre las situaciones de mi vida? Suelta, crea más espacio, crea más espacio. Dile a tu cuerpo, baja barreras, baja barreras, baja barreras. Siente cómo ese muro que has creado de a poquito se va destruyendo, se va destruyendo. Te va permitiendo fluir, conectar con las infinitas posibilidades. ¿Qué espacio conciencia puedo ser para permitir que todo fluya sin esfuerzo? ¿Qué elecciones puedo hacer ahora que me permitan soltar el control y expandir más mi conciencia? Haz más espacio, suelta, libera. ¿Qué no estoy dispuesto a recibir que podría liberar el control? ¿Qué me he estado limitando a mí mismo al tratar de controlarlo todo? ¿Qué pasaría si todo esto fuera más fácil de lo que lo estoy haciendo? Suelta, libera, crea más espacio, ábrete a recibir, ábrete a recibir. ¿Qué tal que el control solo es una ilusión? ¿Qué tal que al controlarlo todo no te permites ser tú mismo? ¿Qué pasaría si todo fuera mucho más fácil de lo que crees? ¿Cómo sería mi vida si dejara de preocuparme por el resultado? ¿Qué podría elegir ahora que me permitiría soltar todo el control y vivir con mayor facilidad? Ay, respira, crea más espacio y siente cómo vas derribando esos muros. Derríbalos, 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 no son necesarios. Suelta, libera, confía. ¿Qué es lo peor que podría suceder si dejara de controlarlo todo? ¿Qué espacio puedo crear dentro de mí para permitir que todo sea sin intervención o sin control? Ay, crea más espacio, suelta, libera. Siente cómo esos muros se destruyen, destrúyelos y descréalos en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipop, todos los 9, cortos, chicos, bases, creaciones y más allá. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Cambio, destrúyelo y descréalo, destrúyelo y descréalo. Ay, siente cómo se derriban completamente esos muros. Ay, conectas con la facilidad, con la libertad. Siente como si fueras un águila y vuelas, vuelas, sueltas el control. Vuela como esa águila. Ay, siente esa sensación de libertad, de ligereza, de expansión. Cuando sueltas el control, los juicios y todo lo que has creado, determinado, te permites sentir, experimentar la vida. Siente esa libertad, siente cómo vuelas, cómo te expandes. Vuela, vuela. Respira y llena todo tu cuerpo de esta sensación de libertad, de facilidad, de ligereza. Siente cómo fluyes, como si fueras un agua. Siente ahora la inmensidad del mar, esa fluidez, esa tranquilidad. Ay, respira y expande esa energía de libertad, de fluir, expándela por todo el lugar en el que estás. Te estás sintiendo relajado.
Elige crear una realidad distinta. ¿Qué sería posible ahora? ¿Qué cosas mágicas puedo crear a través de este espacio de ligereza? Abre tus alas, expande esa energía de amor. Ay, ve las infinitas posibilidades, conéctate con el todo, eres expansión, no hay limitaciones para ti. Derriba todos los límites de lo conocido y ábrete a recibir, la conciencia lo recibe todo. Ábrete a recibir, abre tu corazón, ábrete a recibir, haz más espacio, más conciencia, más espacio. Universo, muéstrame las formas en las que puedo conectar con mi libertad. Muéstrame las formas en las que puedo vivir desde un lugar más fácil, más ligero, desde el gozo y la gloria. Ay, respira. Respira y recibe. Recibe más. Si crees que ya abriste tu espacio de recibir, puedes abrirlo muchísimo más. Abre más conciencia, haz más espacio. Ay, todo viene a mí con facilidad, gozo y gloria. Todo viene a mí con facilidad, gozo y gloria. Todo viene a mí con facilidad, gozo y gloria. ¿Qué más es posible? ¿Qué puedo reconocer en mí que no he reconocido? Y ábrete a más y más y más. Quédate sintiendo esta energía de expansión. Eres un ser ilimitado. Respira y hazte más grande, más poderoso, más magnético. Y en este espacio donde ya no tienes que hacerte pequeño otra vez, ve volviendo al momento presente, a conectar contigo. Y cada vez que te sientas limitado, que sientes que tienes que controlar una situación, puedes volver aquí a conectar con el poder que habita en ti, con el ser ilimitado que eres.